Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lai sehat, Bapak, Ibu-ibu? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rabbighfirli wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di, innaka antal wahhab. Wa qala aidan, man dzalladzi yuqridullaha qardan hasanan, qardan hasanan fayudha'ifahu lahu adh'afan katsirah. Wallahu yaqbidu wa yabsut wa ilaihi turja'un. Sadaqallahul azim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna sakhiya qaribun minallah wa qaribun minan nas wa qaribun minal jannah wa ba'idun minan nar. Wa innal bakhila ba'idun minallah wa ba'idun minan nas wa ba'idun minal jannah wa qaribun minan nar. Nan kito muliakan, Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Al-Furqan Piladang, yang kita muliakan, Bapak Wali Nagari, Bapak Wali Jorong, seluruh pemuka masyarakat yang di tengah masyarakat ditinggikan sarantiang, didahulukan salangkah. Jadi, pemimpin ko ndak buliah duo langkah doh, Pak. Aja lai 10 langkah, duo langkah tu ndak buliah dahulu dari awak. Jadi, nyo kalau tasasek, bisa dipacian di balakang, "Ko sasek ko, Pak." Ah, itu hebatnyo urang Minang tu. Pemimpin, ketua, hanyo didahulukan salangkah, ditinggian sarantiang. Kalau 10 rantiang, susah awak mangajanyo mamanjek ketek. Hebat urang Minang, kan? Alhamdulillah. Moga-moga seluruh beliau-beliau yang kito tinggikan sarantiang, nan didahulukan salangkah, memegang jabatan dengan amanah. Amin, ya rabbal alamin. Kemudian kito doakan basamo-samo alim ulama, wak. Nan basuluah tarang di dunia, bendangnyo kampai ka akhirat, kok duduak bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua. Tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan bata. Aia janiah tapian suci, minuman anak di nagari. Semoga alim ulama kita juga sehat walafiat. Indak ado nan manjadi ulama kalalawa. Di Piladang ko, kalalawa tu namonyo? Oh, kalalua, ya. Tapi ado bahaso lain, kalong. Ba, kalau bahaso Indonesianyo, kelelawar. Ado jo di bahaso ciek lai disabuik urang kalaluang. Kalaluang, kalaluik, ya kan? Kapalo gambu-gambu, ka pulang ka ateh bukik, rumah bini indak tantu. Baa nan ulama kalalawa tu, Pak Ustaz? Mereka semuanya berkata beriman, tapi tidak istiqamah. Kalau ulama yang akan kita ikuti itu beriman dan istiqamah. Nah, di dalam surat Ar-Ra'du, dalam surat Fussilat atau surat Hamim Sajadah. Jadi, Fussilat itu dua nama suratnya, Fussilat garis miring Hamim Sajadah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innalladzina qalu rabbunallah. Sesungguhnya orang-orang yang mengatakan Tuhannya Allah, tsumma istaqamu, kemudian dia istiqamah, tatanazzalu alaihimul malaikah, diturunkan kepadanya untuk menjaganya beberapa orang malaikat. Nah, kalau malaikat nan jadi security-nyo, aman ndak? Aman. Karena malaikat ndak bisa dilawan oleh manusia. Ndak satu pun manusia, apapun kepandaiannya, melawan malaikat. Ado ndak guru silek di Piladang ko nan kalah malaikat maut dinyo? Nah, guru silek tu nak maningga. Padahal nyo pandeka. Di malaikat maut ko ndak bisa dipandekai dah. Tatap awak kalah. Ha, jadi orang yang beriman, yang istiqamah, itu dijaga oleh beberapa orang malaikat. Ndak satu, Pak. Banyak malaikat menjaga. Maka di sana disebut jamak malaikah. Banyak malaikat menjaganya. Iya kan? Jadi orang beriman banyak. Orang mengatakan Tuhannya Allah banyak, tapi yang istiqamah tu ndak banyak. Kalau ka pemilu ko, amuah nyo manarimo pitih 50.000. Iya kan? Untuak manarimo itu, mamiliah iko aja. Atau ndak urang, ndak punyo pendirian. Ado jo nan tak tantu dah, Pak. Sakalian urang manyogok, partai ko, partai ko, nyo tarimo sadonyo. Hanyo ndak sato mamiliah. Golput nyo. Ah, iko paliang babayo lo urang tu. Panduto. Tapi salahnyo di urang nan magiahnyo. Ado ndak nan hadir kini ko caleg? Ha. Iya kan? Tarimo sajolah, badoa ka Allah, "Ya Allah, gerakkanlah hati urang kampuang ambo ko mamiliah ambo, ya Allah." Jan main pitih. Ar-rasyi wal murtasyi finnar. Urang manyogok jo manarimo sogok, ndak badoso doh, ndak ado dosonyo, tapi lansuang masuak narako. Sabab itu bunyi hadis tu. Kalau badoso, bisa jo minta ampun sabalun mati. Ko ndak, orang yang menyogok dan menerima sogok sama masuk neraka. Yo, ari kan alun kiamat lai, Ustaz. Ada neraka dunia. Contoh, ado urang kayo, Pak. Umuanyo baru 39. Kayanyo lah triliun. Bara kekayaannyo? Triliun. Tapi asa makan kuah satenyo, jo sate, tu kakinyo ko bangkak dari tumik sampai ka ateh. Ndak bisa dipijakan. Makan dalidih ndak bisa tagak. Makan bayam ndak kalua suaro lai. Kuniang talua kalau nyo makan, lansuang kolesterolnyo 500. Kalau nyo maminum teh talua jo susu, ibu-ibu dan bapak-bapak, lansuang darah tinggi, paniang. Iya kan? Kaum muslimin, nan buliah nyo mamakan kantang babuih sakarek. Atu neraka dunia tu, Pak. Semuanya lengkap. Nak buah dahan marunduak, nak aia pincuran tabik, nak cincin subang lah buliah. Pucuak dicinto ulam tibo, sumua dikali aia datang. Pitih batino dinyo. A nan nyo garik, balipek ruah luntuangnyo. Tapi mato ndak amuah lalok, ndak ado nan buliah dimakan, umua 39. Kalau lah 72 tahun sarupo ambo ko, lah nyo suruah di dokter, "Kurangi makan iko, Pak." Pak, tu ndak ado. Sabab lah lamo dipakai umua ko. Ako 39 baru. Begitu dia disiplinnya memelihara kesehatan, ndak ado nan nyo makan lai, kecuali kantang babuih sakarek sajo. Asa disalahi dari itu, sagalo panyakik timbul. Ako ciek lai, yo kan, ka Tidiang tu jalan-jalan se. Jan mangecek-ngecek, mancaliak tatap kamari. Baitu se maresek pitih tu. Kalau dipiliah-piliah pitih tu, tapiliah se nan 1.000. Mancaliak se ka ambo. Iya kan? Ndak salah ambo tadi, pinyo malu lo mangecek lah ambo pinteh. Ambo urang Minang jaleh ambo. Kalau sudah, apo ko kecek ambo? Ah, namonyo? Kubah. Aku po bautang baru sangah. Iya kan? Ah, jadi utang ko nan ka mambayia pangurus musajik atau kaum muslimin? Ah, kagunaan pitih tu untuak itu. Kan? Nah, tu gunonyo. Nanti ambo tarangan baa kadudukan awak bainfak ko. Bara balehnyo jo pitih, a nan ka dapek di awak, baa di akhirat. Tapi kito bahas iko dulu, nan tadi. Akhirnyo sakali nyo bao dek urang makan martabak Mesir. Martabak Mesir tu ado talua, luponyo. Oi, indak tangguang parah sakik. Akhirnya pergi ke Singapura, hatinyo ndak bisa dipakai lai, mangareh. Liver namonyo. Ndak bisa dipakai lai hati tu. Harus dibuang, dituka jo hati baru. Allah ka manolong samantaro, nyo dari Hongkong asalnyo ko. Kalau Hongkong tu bangsa apa tu? Bangsa Cina. Tapi dia berusaha di Padang. Namonyo ndak buliah disabuik doh. Gunjiangnyo, ko contohnyo narako dunia. Jadi di dunia ko ado narako. Ciek lai kalau balaki carai, balaki carai, itu lah tamasuak narako dunia itu. Kan? Kok sia panyababnyo lah narako dunia tu ndak ado bahagia aja. Balaki carai, balaki carai, balaki carai. Itu saja. Iya kan? Nah, rasokan dan tanyo diri awak, baa mangko cuiko ambo barumah tanggo. Iya kan? Jadi, dapeklah hati urang nan mati kecelakaan, kapalonyo cayie, hatinyo kan ndak baa tu doh. Ruponyo pamilinyo ndak mau magiah sado, walaupun lah mati adiaknyo tu. Nyo jualah hati tu 90 miliar. Ha, baru nyo magiahan. Agiahnyo pitih 90 miliar, anyo agiahan ati ko. Ah, tu diawetan ati tu lo, malakik cangkok. Ya kan? Nah. Bara balinyo? 90 miliar. Jadi, dinyo dek urang kayo tu ndak jadi masalah. Manjalehnyo sehat. Nah, lah dibayia sakitu. Tapi ketika dilakukan pencangkokan, listrik PLN alun sarupo kini lai. Kini kan ado alatnyo. Ndak ado padam lamo lampu lai. Iya kan? Lampu mati, diiduikan genset mati. Caliak minyaknyo kosong. Iya kan? Di SPBU minyak ndak, urang manjua enceran abih. Maka gagallah operasi tadi. Akhirnya dia meninggal. Ah, kekayaan triliun, nan dimakan lah bapuluah tahun ndak ado nan buliah, awak mudo baru. Tu mati, masuak narako lo lai. Iya kan? Ah, itu salah satu neraka dunia. Makanya urang nan manyogok, ingek-ingek yo, Pak Caleg yo. Jan manyogok ndak? Dangalah kecek urang gaek ko. Kalau ambo lah gaek lah wajar, se ambo manasihati nan mudo-mudo. Sabab caleg ndak ado nan gaek nyo. Nan gaek-gaek tu je Pak Prabowo tu nyo. Tu ndak ado lai. Tapi dek ati liau kareh, alhamdulillah nyo. Ya kan? Nah, kaki lah tengkak jalan, bini ndak lo ado. Nah, ini apa ini, kan? Ayo. Nah, jalan cubo manyogok-nyogok. Finnar, ndak ado doso doh, tapi masuak narako. Akhirnya orang tadi meninggal. Kalau kiro-kiro tuonyo 10 tahun dari bininyo, umuanyo 39 mati. Bara umua bininyo? 29, mudo baru tu. Malah urang kini guru, dosen, lah 53 gadih je baru. Banyak diadok urang ka urang ka mati bini ko mah. Sinan tahunyo ambo, anak gadih perawan, pi umuanyo lah tuo, pi kok dibandiang jo ambo, mudo je baru tu, ambo lah 72, nyo 53. Iya kan? Nah, jadi kalau ado anak gadih kini nan mandanga ambo mangaji ko, sadang sayua tu segar, jua lai. Kalau lah tinggi matoari, layua nyo ndak dibali urang lai. Iya kan? Nah, Urang bakarajo, antah pandirinyo nan model tu, antah baa, Pak. Dek nyo bakarajo, ndak paralu laki lai. Tapi dia menyalahi sunnah Nabi. A nan kecek Nabi, "An-nikahu sunnati." Ini untuak urang mudo. Mangko ambo baituan, sabab ambo lah tuo. Lah pernah nikah. Lah bara lamonyo babini tu, 43 tahun 2 bulan. Kan lah lamo babini tu. Akhirnyo lah mati, umua lah 72, ndak paralu babini juo lai doh. Tapi nan bujang-bujang babini lah, ari acok gampo, Gunuang Marapi malatuih taruih. Kalau anginnyo pai ka sinan, abunyo ka Pariaman jo ka Padang, tutuik bandara. Ha, ambo sudah pulang wirid di Malaysia, ya kan? Diberitakan Bandara Padang ditutup. Untuang ambo alun barangkek lai. Ado kawan lah barangkek, babaliak pesawat tu ka Malaysia baliak. Bandara tu tutuik. Jadi bisuaknyo lah tabukak. Pulang samo jo kami lai. Batambah banyak isi pesawat tu pai ka Padang. Nan kapatang ndak dibarangkekan tambah. Jadi kalau ari gampo tu, ari paujan tu, banjir acok, jalan ka pangkalan acok putuih. Kalau gampo ari malam tu ado nan ka kalian paguik. Sia bini awak. Kini kalian mambujang sajo taruih. Iya kan? Pitih ado, pancarian ado. Lalok jo surang mancingkuak se. Atau madok ka Gunuang Marapi tu, tapi itu se. Urang baralek jo itu ari akaik. Ya kan? Karena menikah sunnah, sunnah Nabi. Sekarang lagi, apa lagi yang nan sulik, Bu? Apo kecek Nabi lah basuo. Apa itu? Nanti hampir hari kiamat, perbandingan perempuan dengan laki-laki, antah ciek jorong tu, antah ciek nagari, 50 urang padusi, ciek laki-laki sinannyo. Ha, kini lah bara? Lah ciek lapan. Lapan padusi seluruh dunia ko, ko dunia ukurannyo ko, ciek urang laki-lakinyo. Kama dicari lakinyo nan tujuah lai? Cubolah ibu pikia tu. Kan? Ha. Ini kama? Ha, urang-urang nan balaki, lakinyo kayo, indak lo amuah dimadu. Aturannyo kalau laki tu kayo, awak mancarian bininyo ciek lai. Baitu, padusi nan gadang tu pahalonyo. Supayo urang lain balaki lo. Laki-laki lah kurang. Ado nan ka kami tiru itu, Ustaz? Ado. Ambo ndak baduto, ndak mambuek-buek curito. Nabi Ibrahim, istri beliau yang tua namanya Sarah. Ya kan? Sudah berusia pernikahan itu 75 tahun, beliau belum dapat keturunan. Baa mangko ka kami se mancaliak, Ustaz? Ibu-ibu urang padusi. Ya kan? Nan ka ambo curito ko bini Nabi Ibrahim. Kan padusi tu. Sudah mandi sore, tamanuang-manuang lah baliau. Datang istri baliau ko di lakang. "Daim, dima gajah manyubarang, Daim, mangko karuah na aia di muaro?" Ambo caliak gak tamanuang bana Daim kini, a nan bapikia. Awak lah gaek-gaek, lah lamo manikah, lah 75 tahun, alun dapek keturunan. Ambo ingin punyo anak ciek se jadi laki-laki. Nyo picayo lo dek Allah jadi rasul. Manangih lo bininyo ko. Baa ko nangih, tasingguang jo Uda? Indak. Ambo lah lamo keropos, Da, eh, menopos. Ya kan? Ndak mungkin ka manganduang lai doh. Tapi ambo caliak urang laki-laki sehat, lah tuo ko, babininyo jo nan mudo, baranaknyo. Daim, bialah ambo bakorban ka Daim. Korban a? Korban perasaan, Daim. Sabananyo kalau minum madu manih, Daim, tapi kalau dimadu, paik. Iyo tu. Ha, danga dek Apak. Tu tandonyo ndak amuah dimadu. Tu ko jan sembarang babini se. Ya kan? Tapi kalau problemnyo sarupo Nabi Ibrahim, lah 75 tahun sudah nikah, alun dapek anak, tu lain. Indak lo inyo nak babini tu. Ah, bininyo manganan. "Sia nan ka bini ambo?" kato Nabi Ibrahim. "Kan anak angkek awak dulu lai takana di Daim, namonyo si Hajir. Itu gadih rancak kini. Bialah ambo lamarkan untuak Daim, untuak bini nan kaduo, mudah-mudahan dapek anak." Ha. Ah, tu, Bu. Jadi, kalau ado ibu nan co itu, carian laki tu bini ciek lai. Pi 75 tahun dah. Lai tadanga dek Apak tu. Iko 75 hari, Apak lah nak bini lai ciek. 75 hari sudah nikah, urang ndak nak lah. Ah, tu. Ya kan? Dilamarlah Siti Hajir ko dek Siti Sarah. Istri baliau nan tuo malamarkan. Nyo lamar jo bahaso Arab, ndak dapek di den. Kito pindahan ka bahaso Akabiluru. Ya kan? Ah, kato Siti Sarah ko malamar Siti Hajir. Badantuang badia dalam kabun, di dakek Lurah Sigumanti, kanailah ruso panjang bulu, badia nan duo satuangan. Sungguah diagak sampai balun, baniaik iyo dalam ati, sajak di pakan nan dahulu, kini lah baru ambo sampaikan. Hajir, bersediakah kamu menjadi istri kedua dari bapak angkatmu? Ah, kato Siti Hajir, ko itu-itu sajo keceknyo. Kalau co itu anak ibu ka dinikahan, tando amuah nyo. Nyo urang gadih ndak paralu iyo doh. Ya kan? Anak gadih jan, iyo ka nikah kau, iyo jan, malu ah. Ya kan? Anak gadih tu mangguak atau itu-itu sajolah. Ya kan? Tapi kalau urang lah pernah balaki, tu nyo carai, atu harus dijaleh mana. Sabab padiahnyo jo laki nan partamo lah nyo cubo. Ko ditanyonyo, "Ado urang malamar lai amuah balaki baliak, Nak?" Adanga keceknyo lo, "Iyo, Pak." Ah, baru. Kalau urang lah pernah balaki, iyo kan. Lai tadanga tu. Nyo baleh lo pantun ko dek Siti Hajir. Lai dapek dek ibuk pantunnyo? Di den ndak lo dapek. Samo sajo. Kan? Dipindahan se ka bahaso Minang. Kapa ketek dilamun ombak, kapa nan datang di Bengkulu, dek riak tibo di tapi, sampailah juo ka subarang. Pandai bana uni manembak, manembak indak jo piluru, kanai sabalah jantuang ati. Iman di dado digoncang. Ambo yo berkeinginan ayah angkek ambo tu jadi suami ambo. Titiak ambo tampuang, gatah ambo palik, ceh. Kurang laweh tapak tangan, jo niru ambo tampuang, ceh. Pandai lo nyo patah Minang Siti Hajir. Ya. Kalau lah co itu kan ndak susah lah tu dah. Ya kan? Nah, alhamdulillah, dicari ari nan elok, dipiliah maso nan tapuji, akhirnyo manikahlah Nabi Ibrahim nan kaduo. Urang umua 100 tahun, dapek bini umua 18. Abang ko amuahnyo tu, Ustaz, ati no kanai. Jadi kalau ado anak gadih awak kanai ati jo urang gaek, tu jan dilarang. Ya kan? Ha. Bang ko amuahnyo, atinyo kanai. Ya kan? Kalau gapuak urang, a nan sanang yo, iduangnyo atau atinyo? Deh, apak tu gapuak nah kini yo, atinyo sanang. Deh, ibuk tu lah kuruih bana, iyo nyo dimadu dek suaminyo, nyo ndak rela lah makan ati je. Ya kan? Ha, jadi tiangnyo ati. Begitu juga dalam hidup. Laisal ghina an kasratil mal. Tidaklah dinamakan kaya lantaran banyak harta, tapi kekayaan yang sebenarnya adalah kekayaan hati. Ya kan? Makanya Nabi selalu berdoa, "Allahummaftah qalbi." Ya Allah, bukakanlah pintu hati saya. Kalau kita, kita tambah dengan nama Nabi. "Allahummaftah qalbi kamaftah qalbin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi." Bukakanlah pintu hati saya, ya Allah, menerima segala macam kebenaran, seperti Engkau membukakan pintu hati Nabi kami, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi, kalau lah kayo hati awak, apa saja permasalahan ini, kita, ibu-ibu dan bapak-bapak, tidak panik. Orang kaya hati itu disinari oleh nur Allah. Ya kan? Nah, ini dia kekayaan. Itu salah satu contoh, ya. Di ibu-ibu, ambo ndak mamaso ibu-ibu doh. Itu kan curito nan pernah tarjadi, tapi ndak ka mungkin kini, Pak, 75 tahun nikah alun baranak. Ya kan? Itu kalau taruih tu, lah bisa anaknyo 100 urang lah. 75 tahun tu. Sabab manusia ko disuruah kambang biak dek Allah, sehinggo populasinyo capek. Ha, kalau harimau ndak, Pak. Harimau nyo tahan nafsunyo dek Allah. Nyo sakali satahun, sakali 2 tahun bagaul tu. Kalau harimau tu sarupo awak, nafsu biologisnyo, Pak, hanyo banyak dari awak. Ndak ka iduik urang Piladang ko ciek je lah. Turun dari Bukik Siamang babunyi tu. Nyo banyak dari awak. Kini harimau tu di Pulau Sumatera ko itungan 200. Ya, ndak banyak. Ya kan? Jadi harimau tu ndak ado manggaduah bini urang, ndak ado malarian bini urang, ndak ado babini sakali sabulan, ndak ado, Pak. Nah, begitu Allah mangatur supayo awak jan nyo makan. Kalau banyaknyo dari awak tu ndak ado makanan di rimbo tu, nyo cari kamari. Ndak tantu siang malam ninyo tu doh lai. Nah, jadi banyak nikmat Allah ini akan kita kenang, maka Allah menyindir kita, "Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban?" Nikmat apa lagi yang engkau dustakan, wahai manusia? Ibu-ibu lah pai ka Maninjau? Alah. Ado ikan aluih-aluih sinan, nan namonyo rinuak. Lai tahu ibu palai nan sagadang ko kan dibuek urang palai mah. Babungkuih jo daun, babaka. Ah, nan ciek palai tu bara ikua rinuaknyo kan. Di ambo lah ambo tanyo, paliang indak, Pak Ustaz, 2 juta ikua je. Ah, sagadang ko palainyo nyo. Pendek dari ko. Ah, 2 juta tu. Iya kan? Baa kok bisa capek urang mamasak. Yang namanya ikan boleh bangkainya dimakan tanpa disembelih. Belalang je. Ikan kecil atau besar, ya kan? Lebih-lebih ikan lauik, Pak. Kalau kalua dari aia lauik, nyo lansuang mati. Ah, kalau harus didabiah dulu, ya kan? Ndak takaja mandabiah, haram dimakan. Tapi yang namanya ikan, walaupun dia besar, ikan tuna tu ado nan gadang dari kabau, Pak. Mulai mancaliak di bungkuih. Iya kan? Ati mau di lua, nyo lansuang mati. Tapi Allah membolehkan kita memasaknya tanpa, akan babaliak ka rinuak tadi baliak. Kalau rinuak tu harus didabiah, ikan ko harus didabiah, anyo nan ka didabiah rinuak tu. Kalau itu didabiah sikua-sikua, pabilo palai ka masak. Iya kan? Jadi apa yang kita lihat itu, ingat Allah di sana, bahwa Allah itu sayang kepada kita. Ke mana saja kita larikan, Allah tu sayang. Ado ndak ibu-ibu nan pakai motor kamari tadi? Baik. Bannyo pakai a? Ndak, isinyo di dalam. Angin. Kalau ibu angin tu kurang, ibu pompa di tampek urang manumbok ban, mambayia ndak? Mambayia. Sajak ibu lahia siang malam, sampai ibu kini ado nan baumua 60, ado nan baumua 40, lah bara kali. Lai pernah betong? Ambo indak lah, ambo batanyo sajo. Mambayia ndak? Ya Allah. Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Lai tapikia dek ibu salamo ko, baa kok lubang iduang awak matok ka bawah? Kalau madok katehnyo buliah dek Allah, satiok ari ujan, masuak aia tu tapaso lo diagiah kanopi tu. Itu sajo kaji tu, ha, bisa mambuek manusia sadar. Tapi dek urang ko sarupo lalu di jalan se. Lalu nan tasangkuik je. Ya kan? Malah hari hujan, hujan sahari galek awak cindua je. Bara na awak ka mamprotes atau minta tolong ka urang ahli sihir nan namonyo pawang hujan. Ah, sarupo kajadian hujan nan banjir marataan tanah di Kapur Sembilan tang ko, Pak. Aculah sinan bakarajo pawang hujan kok talok. Salah. Ndak bisa itu. Jadi Allah kalau ingin menghancurkan kita hanya sebentar. Terhalang ndak ekonomi jalan putus? Iyo, urang ka mambawa tomat dari Bukittinggi lah busuak di jalan. Ya kan? Hanya beberapa jam, tapi tomat kalau masak, tibo di Pekanbaru nyo lah cair. Garam abih samba ndak lamak, arang tandeh basi banaso, talambek mangadang lambiak matah, suruik ka barehnyo tak namuah. Dikato lontong alun jadi, dikato nasi alah luyak. Situmbuak jo Batusangka, Pitalah jo Bungo Tanjuang, inai ditumbuak kuku tangga, cincin sudah jari lah kuduang. Cubo ibu ulang baliak nan den baco tu. Kan ndak panjang lah tu doh. Ya kan? Ah, itulah kita perlu kaya hati. Nah, karena uang yang kita sumbangkan itu bukan pahala saja yang dapat, akan dapat ganti uang kembali. Cubolah ibu tandoi. Ibu kan bainfak tu kan? Ah, tandoilah. Akan diganti oleh Allah. Ndak ada orang pemurah yang jatuh miskin. Tadi hadisnyo lah ambo bacoan, tapi alun baterjemahkan kan? Ah, ambo terjemahkan lai. Mudah-mudahan capek. Ya, nan ka mambayia utang musajik tu ndak pangurus, urang muslimin, muslimat nan tingga sinan. Kalau ambo sato pulo, musajik ambo sadang mambangun lo. Tu angek di tapi api, dingin di tapi aia, ampia sajangka, ampia satampok. Kenapa bangun lai, Ustaz? Dulu lah sudah. Urang kami tu nan tingga sinan tu lah buliah rato pensiun, Pak. Ndak ado lai. Lah pensiun sadonyo. Dulu kutiko karajo, salat di musajik di Indaruang. Iya kan? Akhirnyo tapaso di rumah lai, pai jo ka Indaruang tu sumbayang, bara lo sewa oto. Sadangkan urang pensiun di BUMN ko, Pak, pensiunnyo tu jauah keteknyo dari pagawai negeri. Mangkonyo nyo sudah pensiun tu lansuang bagabuang jo PDIP. Ndak partai Mbak Mega doh. Penurunan daya ingat dan penghasilan. Nah, tu PDIP. PDIP, penurunan daya ingat dan penghasilan. Ah, kalau ambo lai nyo baliakan dek Allah, penambahan daya ingat dan penghasilan. Bab itu, ambo diundang urang taruih ngaji. Pulang ngaji, dapek saketek banyaknyo. Ini bapak-bapak. Ko kalau ka Piladang, ko kan jauah dari Padang ko. Antah bara ko nyo agiah ko. Akan batambah ajo pensiun ambo tadi. Itulah kalabiahan ambo. Ya kan? Bapak-bapak dan ibu-ibu yang terhormat. Jadi, nan paralu dipakayo hati. Ya kan? Caliak dek ibu, ibu nan mangaluan infak jo apak tadi, diganti dek Allah. Gantinyo bara, indak tangguang-tangguang doh, tu ayatnyo lah ambo bacoan tadi. "Fayudha'ifahu lahu adh'afan katsirah." Dengan lipat ganda yang tidak berhingga. 1 miliar bisa ndak dibuek angkonyo? Bisa. 1 triliun? Bisa. Tapi kalau tidak berhingga, ada ndak angkanya? Itu balasan Allah, Al-Baqarah ayat 245. Ambo ciek se mamintaknyo apak-apak nan mangaluan infak untuak biaya kubah wak. Ya Allah, masuaklah urang Piladang ko ka dalam surugo, ya Allah. Itu labiah gadang gantinyo dari pitih lai. Pitih diagiah ka abih, taranak dikabaloan ka mati, bini rancak mati jo, ko ambo. Bini ambo tu rancak, Bu. Tu ko ndak ambo ganti-ganti doh. Ndak ka dapek model itu tu doh. Ko manuruik ambo mah, Pak, rancaknyo. Ya kan? Ambo ndak minta persetujuan apak. Ya kan? Cantik itu menurut mata yang memandang. Kalau manuruik ambo, ambo nikah tahun 78 bulan April. Kutiko tu, lah ambo putuihan di ati ambo, ya kan? Banyak urang tu malamar, ya kan? Sabab ambo karajo naruang. Ha, laku tu lah. Tu ibu-ibu, bapak-bapak. Urang nan gadang nah ati urang, eh. Urang karajo naruang tu marantau. Tingga sinan. Anaknyo dibawo ka rantau, bah. Tu gadang nah atinyo tu. Bah tu ndak ado nyo mamikia ka batanak, lai lah nyo bawo lakinyo. Kalau di kampuang lai jo baru. Kalau jo awak jo, di bawah katiak awak jo. Ya kan? Itu nyo gadang atinyo. Hah? Jadi ambo malah sampai kini, Pak, mandoa ka Allah, "Ya Allah, nanti bini ambo nan maningga ko jolah bini ambo di sarugo." Masuakan inyo ka sarugo, ampunan dosonyo. Dan itu saya selalu berkirim untuk dia, baik secara materi maupun secara doa. Kalau ambo bainfak, untuak inyo ciek, untuak ambo ciek. Iya kan? Kalau ambo tuka bini, itu bini nan kini ko untuak masuak sarugo nanti. Ini ibu-ibu dan bapak. Barancaknyo bini ustaz tu, galak bapiciang tu. Suaronyo ndak kalua doh, badannyo se baroyak. Apo piciang? Rambuik garitiang, giginyo aluih-aluih, putiah, rapek tu. Iduangnyo co dasun tungga. Bulu matonyo bantuak samuak baririang. Ndak babitu-bitu co urang kini kan. Iya kan? Tu ndak baduto kan, batua? Ha, kalau ambo ka pai mangaji, ari ujan nyo iriangan tu, ka pintu, ka paga tu. Hanyo mabitu-bitu jo dari jauah ambo lah lakek mantel lah, nampak muncuangnyo garik. Mungkin nyo bapantun, mungkin, mungkin. Si Naih anak rang Tiku, anak rang Tiku Pariaman, manangih dinda tagak di pintu, malapeh uda pai mangaji baujan-ujan. Tapi tibo di rumah, pitihnyo tarimo, ya.